Bon dia, bon bini na otro programa di Djasabra. Awe nos tema ta epilepsia i nos a sinta ku señora Bruna Kwidama. Señora Bruna Kwidama ta fundadó i presidente di Stichting Epilepsia Kòrsou, Naria Winklaar. Nairia Winklaar. Nairia, na, na, m'a lesa, Nairia. Si tur hende ku konosé mi den programa mi sa ku tur nòmber m'a lesa robes. Si Nairia Winklaar. Bruna, bon bini serka nos. Nos ta bai papia di, nos ta bai papia di un tema ku ta hopi importante pa nos konsientisá nos hendenan riba dje. Paso un hende ku epilepsia e tambe meresé di tin un bida normal den komunidat. Korekto. P'esei mas nos papia riba dje, mas nos hendenan ta bira konsiente. Bruna, kuantu tempu kaba bo a funda e fundashon aki i kon bin? Mi tin ku bisa na aña 82 mi a haña mi promé yu. Esei a sosodé na Hulanda. Anto na momentu ku mi tabata dun'é lechi, e tabata bebe lechi pechu, anto mi ta wak e ta hasi, mi sa manera gewoon hala su kabes dilanti, e pianan tambe ta bini tiki dilanti. Anto vários bia trae otro. Mi no konfia e kos. Mi di, hmm, straño. Mi a bai huisarts, e di ku mi, ya, señora, hopi biaha muchanan ta haña kramp. Foral ora bo ta bebe lechi mama, e yu ta bebe lechi mama anto, loke bo kome por duna e kramp, por ta esei ta reakshonnan. Pero mi no konfia e kos. Anto un dia ku mi a ripara ku e ta bira asina tantu, anto mi a ripara tambe ku e yu su, pasobra un baby ta lanta su garganta un tiki. Anke kela kaminans. Anto mi ripará ke esei no ta sosodé. Mi ta haña ku yu manera bira un tiki slap. Mi di no. Mi a yama un ziekenhuis den bisindario kaminda mi tabata biba. Anto pa mi suèlte, mi tin ku bisa ègt pa mi suèlte pasobra unda asina asina bo ta yama un ziekenhuis bo ta haña bo ku un profèser. Nan a pasa e telefòn pa un profèser. E di ku mi, Señora, bo sa, bin ke yu mañan mi hinta. Anto asina el a bai den e molen di onderzoek esena, anto nan a konstatá serka dje ke tin salamkrampen. Dus e moveshon ke ta hasi, manera e salamnan ta saludá, asina e tipo di epilepsia ei yama. E ta un tipo di epilepsia? Sí, nan ta yam'é tambe West syndroom, ku ta un tipo di epilepsia ku hopi bia baby i mucha te ku dos, tres aña ta hañ'el, anto su pronóstiko no ta masha bon. Ok, si tabata bo yu? Sí, mi yu. Anto, Te ta Nairia, Nairia Winklaar? Sí, sí. Ok, Nairia Winklaar. Sí, el a fayesé, mi ta bisa bo Nairia. Sí, Nairia. So, si e ta na bida semper ta bisa, ora nan a yama su nomber asina, Naira, e ta bisa no, No, Nairia Winklaar. E klemtoon riba e iria. Ke men, si bo ta bisa mi, señora Cuidam, señora Bruna, si mi ta comprende bon, ke men epilepsia por tin resultado fatal. Korekto. Foral den sierto gruponan. Mi tin ku bisa ku dia ku el a sosodé ku mi yu tabata na aña 2003, dus e tabatin binti aña, mi no tabata sa ku e tabata den un risikogroep. Anto e risikogroep e ta kua edat, e manera ku e ta drumi, boka abou, e tipo di epilepsia ku el a bin ta tin den su bida. Anto tambe ku e epilepsia no tabata kontrolabel. Primer el a yega di haña diferente terapia, bebe diferente remedi. Anto esei a buta ku e tabata den e risikogroep ku por haña SUDEP. SUDEP ta Sudden Death Due Epilepsy. Anto el a fayesé di esei tambe. Ta algu masha duru ku hopi hende no sa di dje. Tempu ku el a pasa ku mi yu, mi ta sa, hopi hende no tabata sa. Anto e ta algu ku ku bo si bo ta pará banda di e e persona ku ta pasando den dje, bo no por yud'é ku nada. Pasobra e ta manera un atake epiléptiko asina duru ku e ta shòk su kurason anto par'é. Esei ta loke ku a pasa ku Nairia? Sí, na aña 2003. Pero ke men foi 82 el a kuminsá haña tratamentu si remedi ku tur eseinan. Pero bo tabata sa tòg foi prinsipio Ku e lo por a resultá fatal? No, mi no tabata sa. Mi tabata sa si ku e pronóstiko di bida lo no ta masha bon, ku su desaroyo lo bai atras. Ta tin dòkter ku asta yega bisa mi ku su le no biba hopi, pero komo mayor bo ta tende, pero bo tin speransa, anto bo ta sigui bringa. Anto despues mi a komprendé tòg ku e no ta asina ku E tipo di epilepsia ei ta buta ku bo no ta biba largu. Largu. Solamente e ta tin e sierto karakteristikanan ku E tabata den e risicogroep pa haña e SUDEP. Tin un motibu ku un hende ta nase òf haña epilepsia? Tin vários motibu. Por tin motibunan genétiko, dus erf. Ta bin erfelijk? Sí, erfelijk. Motibunan, pasobra eigenlijk epilepsia ta un un lekshon di un malesa króniko di un lekshon den bo hersenennan, den bo seso, seleber. Anto e ta kaminda ku e e lekshon ei ta, e lekshon ei ta okashoná sierto manera kortsluiting. Anto e kortsluiting ta e atake epileptikonan ku nos ta weta. Dependé, dispensá mi, mi tin problema ku e stem. Dependé unda e foko di e epilepsia ta ubiká den e seleber, dus unda e leshon ta ubiká, bo ta weta e tipo di atake epileptikonan. Awor aki nan ta partié den atakenan fokal. Fokal ta manera ubiká un kaminda, dus e ta ègt focus un kaminda, anto tambe generalisá. Generalisá ta mas parti di e seleber ta dun mee, anto asina bo ta weta otro un tipo di atake. I na Kòrsou, despues, e yu a muri na, a fayesé na Kòrsou òf na Hulanda? Na Hulanda. Na Hulanda. Anto despues Bruna a bin Kòrsou? Sí, nos tabata papiando den promé over di kon a bin ku Malante Kon bin, sí, kon bin Malante e fundashon, sí. Si laga nos bai nesei. I mi ta suponé ku a base di loke ku bo a pasa den ku Nairia a kondusí ku Balanta e fundashon. Korekto. Anto rei na aña 82 ku el a nase na Hulanda tambe, despues mi a bin Kòrsou bèk. Anto mi ta kòrda dòkter Rico, kende en pas deskanse, tabata su neurólogo. Anto mi a yega serka dje, mi di kuné, Dòkter, aki no tin informashon tokante epilepsia. Ta ami tin ku bisa ki ta pasando ku ku Nairia. Por ehèmpel, zusternan mes ta bisa, nan no ta wete ke ta haña un aanval, pero mi ta para einan, mi ta wete haña aanval. Anto dòkter di ku mi, Wak señora, Bo por keda sinta reklamá òf bo por hasi algu? Anto e asina ami huntu ku Dòkter Rico nos a tene nos promé charla, mi ta kòrda na Arthur Frommer, seka Gibana, nos a tene nos promé charla na 84. Anto bo a ripará ku ta tin masha hopi interes mes. Anto asina Dòkter Rico, Dòkter Gersobloed tambe tabata esun ku tabata stimulá mi pa bin ku e stichting asina. Nos a tene diferente charla, anto Despues mi bai Hulanda bek pa salú mes di Nairia ku akinan ya e tabata difísil pa tin un kualidat di bida p'e. Mi a bolbe bai Hulanda anto na 2016 mi a bini bek anto yo rima 2015 anto rima lanta e stichting ofisialmente. 2015. 2015 si. Ke men dies aña. Si e stichting hasi dies aña aña aki. Si dies aña aña aki ok i. Pa nos djis kaba papia riba e parti di Nairia su 20 aña, e tabata ta un 20 aña ku el a hiba normal òf bo a ripará ku e inklushon den komunidat a faya, e no no a inkluié den su komunidat? El a pasa mayoria di su bida el a pas'é na Hulanda. Mi tin ku bisa ku Hulanda tin muchu mas kos pa ku hende ku epilepsi. Ta tin un temporada ku tabata den un epilepsiecentrum Kempenhagen, ku ta un epilepsiecentrum masha masha moderno ku tin un tereno hopi grandi ku tin misa ariba, teater ariba. Tin manege pa nan, tin skol for di lagere skol te hbo, tur eseinan tin pa e personanan ku ta konfrontá ku epilepsi. Dus tur tur kos tin na Kempenhagen. Tambe nan ta hasi onderzoeknan, keseinan. Dus pa ku na Iria mes, los bisa pa ku e komunidat di Kòrsou mi no a eksperensi'é, pero ora ke bini aki na nan bo ta eksperensiá ku Hopi bia hende no ta weta na bo of na e persona ku tin epilepsi ku e tin epilepsia. Ay no, e falta nada. No, pero e tine. E tine. Anto epilepsia no ta fácil. Paso epilepsia hopi bia, hopi bia of mayoria di bia bo no sa ki ora bo ta bai haña un atake. Tin sierto personanan ku ta sinti manera un aura. Nan ta sinti nan nan ta haña gana di saka òf nan ta haña un deja vu, diferente kos. Pero mayoria di hende no. Dus di repente bo ta haña un atake epiléptiko, anto hopi bia. Òf mayoria di e atake epiléptikonan bo no ta keda konsiente. Tin tambe si bo ta keda konsiente ku bo sa kiko pasa. Pero tin tambe ku ta ora ku e atake kabi pasa, bo ta lanta, nan ta konta bo kiko a pasa ke sea. Awor, Bruna, kon ta ku e situashon na Kòrsou? So mi ta suponé ku despues ku bo a lanta e fundashon Stichting Epilepsia Curaçao Nairia Winklaar, si mi tin ku bisa e nòmber bon, Ora Balante bai bai profundisá un tiki mas den e situashon na Kòrsou pa loke ta trata a e personanan ku epilepsia, kon kon e situashon ta akinan? Nos bisa mi ta bezig, so esei tambe ta un di e meta di e stichting, pa profundisá pa wak kuantu persona ta sufri di epilepsia kinanan, ki edat, Ki tipo di epilepsia tur eseinan? Anto nos ta bezig, mi tin ku bisa, pa huntu ku e neurologo, epileptologo, pa buta un sistema pa asina por tantu na CMC, na ofisina di dòkternan, pa asina bo por haña e informashon ei tambe, kuantu persona tin epilepsia, ki tipo di epilepsia. Mi ta kere no pa e fundashon so esei ta informashon balioso, sino pa gobièrnu tambe pa e sa ki ta pasando in het veld. Kuantu persona tin epilepsia anto kiko nesesidat nan kon ta bisa a base di di salu ku ta biba den komunidat. Anto mi tin ku bisa nos ainda nos no a logra pero nos ta nos ta trahando riba e esei tin interes di parti di e dòkternan tambe pa e informashon ei esei tambe ta butika nan muchu mas mion. Loke nos ta hasi ora ki loke ta den nos poder pa hasi komo organisashon, por ehèmpel ora nos tin charla, nos ta buta un lista pa e personanan por nota nan nòmber, nan gegevens, anto ki relashon nan tin ku epilepsia. E ora nos ta krea komo fundashon nos mes ta krea nos bestand ken tin epilepsia, ki edat, Anto a base di papia ku e personanan bo ta haña sa hier en der ta ki tipo di epilepsia anto pa bo tambe por tin kontakto ku nan over di esei. Si boso boso ta tin un charla resien dia bintinuebe di mart si mi no ta otro bes i mi ta supone ku boso a hasi un par di e preguntanan aki. Kiko tabata e resultado? Bosan bosan ta haña hopi hende bin e charla, hopi hende ta interesá, bosan ta nota a base di e hendenan ku ta bin e charla ku tin hopi relashon ku epilepsia, e personanan ku tin ku sea tin epilepsia òf ku nan tin relashonnan ku epilepsia? Bo sa Valeska, no den e charlanan presis, Mi tin ku bisa ku nos ta haña hende binti, djes piku, trinta hende, lo mi ke pa ta muchu mas tantu. Pero bo ta ripará ku ora bo ta papia, bo yega un kaminda bo papia over di epilepsia, ah bo sa, e nan ta bisa mi tambe konosé un hende òf mi tambe tin un famia. Òf dòkter, dòkter mes ta bisa ku pasobra ora ki nos tin sifra di CBS ku ta indiká ku tin mas o ménos seishei nobenta persona na Kòrsou ku epilepsia. Pero e eksperiensia di dòkternan na CMC so ta bisa bo ku esei ta muchu mas haltu. Ta muchu mas. E ta muchu mas alto, si. E kandidat ta muchu mas. Pero bo sa no a ripar'é di ora bo sa organisá charlanan ku tin asina tantu hende ku ta bin. Bo ta kere ku hende tin ainda miedu òf tin e ta e tabú ei di papia di epilepsia? E ta tabú ainda. Jammer ku hopi tabú ainda. Anto bo ta ripará ku e hendenan no ke relashoná nan mes ku epilepsia. Anto bo ta puntra bo mes dikon mi ta kere e tin e tin ke haber ku historia mi ta kere ku nos asta den biblia esei tabata skibí antes tempu di hebreonan ku nan tabata relashoná epilepsia ku spiritu malu enton spiritu malu ta drenta den hende anto mi ta kere ami ta kere. Bo ta pensa esei ainda bo ta kere ainda ta. Mi ta kere anto e e aseptashon di e komunidat tambe. Di ku ora ku bo des e drempel ku un persona ku epilepsia tin òf ku tin un famia ku epilepsia pa e konta. Anto mi ta kere tin te maken ku esei, anto e tin te maken tambe ku e aseptashon ku ainda e aseptashon no tei. Mi ta kere esei tambe tin te maken ku e falta di informashon, ta p'esei mas tantu nos ta purba di trese informashon Pa pasobra mi ta kere ora bo sa ta kita epilepsia e miedu tambe den bo persona mes ta kita of ta baha e ta bira mas aseptabel pa bo. Bo no ta spanta ora ku bo weta un hende haña un atake epileptiko. Tin hopi, tin diferente tipo di epilepsia. So, Nairia mes tabata tin un tipo. Korekto. Ta diferente tin? Tin diferente tipo di atake epiléptiko. Epilepsia ta e malesa króniko den e seleber, anto e atake epiléptikonan ta e resultado di e epilepsia ku bo ta weta. Manera mi a bisa, si e ta fokal, por ehèmpel, ubiká un kaminda ku einan kaminda ta ubiká, einan bo tin e koordinashon di bo man links, por ehèmpel. Un voorbeeld mi ta duna. Ora ku bo haña E kortsluiting ei den bo kabes, dor e dor ke ta ubiká kaminda ku por ehèmpel bo man links ta wòrdu koordiná pa move, bo por haña moveshonnan òf un hende ta kuminsá mishi ku su ku su paña. Ta un kos ku poise aki na Kòrsou nos no ta hopi konsiente di dje, pasobra nos ta relashoná epilepsia Ku djimpi, kaminda e persona ta kai abou, sakudí, saka kos den su boka. Si no te kaso, si no te kaso. E tambe ta djimpi, pero e ta un tipo, no? E ta un tipo di atake epiléptiko, pero tin, por ehèmpel, segun mi a komprendé, 40 òf mas tipo di atake epiléptiko. Basta. Si. Basta. Mi ta kòrda tempu mi tabata bai skol, lagere school, skol, awor ke ta skol di fundeshi, tabata tin un mucha hòmber na skol ku tabata atake, nos ta yama e djimpi. E atake di djimpi, anto mi ta kòrda nan ta bisa, buta un linial den su boka pa e no morde su lenga. Awor, Bruna, si un hende banda di bo mester haña un tipo di atake di epilepsia òf djimpi, ki bo tin ku hasi? Loke bo tin ku hasi depende e atake ke ta haña. Si ta esun general ku nos konosé, ku e persona ta kai abou sakudí, Un kos ku bo por ha, semper bo mester hasi sòru pa e persona no peligrá su mes. Ke men si el a dal abou banda di e mesa aki, hala e mesanan, hala e kosnan, pa e no dal su kurpa hasi su mes un daño. Esei bo tin ku hasi, anto si hende tin paña pèrtá kesei nan purba lòs e paña pa e hende tin un alivio. Bira di banda, esei ta por si akaso si tin líkido òf algu ke tin ku saka for su boka. Ke por hasi esei? Loke no mester hasi ta si bo weta ke hende ta sakudí su man òf sakudí su pia, purba di tene pia, purba di tene man p'e no sakudí. No hasi esei. No tin ku hasié. No, lag'é hasi e loke ke ta hasiendo, solamente wak pa si ta sakudí su man p'e no tin ku dal peligrá su kurpa. E loke bo menshoná ta algu ku ántes mi mes a lanta tende tambe, hinka kos den boka pa evitá ku e persona ta guli su lenga òf e ta morde su lenga kita afó. Na momento ku e persona haña e atake, si ta tin ku Cuando bisa a guli su lenga esey eigenlijk no ta medisch Ta proba. No ta proba cu esey por sosode. Pero si e ta bay morde su lenga kita for el a morde e cama. Si bo bay hinca un palo of bo hinca bo dede bo ta keda sin dede. Si bo bay hinca un palo e persona por morde esey e por Cuando bisa blokia su su rosea keseinan y men bo ta haña bo den mucho mas problema cu bo a yuda e persona. Pasobra den momento bo no por yud'é cu nada si bo hinca algo den su boca. Pasobra el a verkramp su su kak caba. Si ta un un atake epiléptico por ehemplo mesun cu bo a bisa cu e persona ta dismishi cu su paña, tin personanan ta consciente di ki ta pasando ke men e por haci asina aki. Pero e ta tende bo papia, e sa ki ta pasa, pero tambe tin persona ku ta bai e momento e fe di nan. Ke men no ku e ta kai flou, e ta keda sintá, pero e ta keda asina aki, pero e no tene momento, e sa ki ta pasando rònt di dje. Atrobe loke bo tin ku hasi ta wak pa e persona no peligrá su mes. Bo no por hasi mashá. Wak pa e persona no peligrá su mes, Anto mayoria bia diferente atake epiléptikonan, pasobra mi a bisa bo tin manera un kuarenta nai. Sí. Anto mi ta bin bèk riba un si ku ta hopi importante un bèki. Anto úniko kos ku bo por hasi ta sòru pa e persona no peligrá su kurpa. Anto mayoria bia ku e personanan òf e atake kaba, hopi bia e personanan ta keda kansá, un tiki desorientá. Ta bon pa Si bo ta banda dje, keda ku ne, bis'é, Tal i tal kos a pasa, anto keda trankil, ki mi por yuda bo kuné? Dus wak pa e no lanta tur di hinka su kurpa mes den peliger. Anto un di e atake epileptikonan, absans. Absans. Si, esei hopi bia ta muchanan, hopi bia, muchanan chikitu ta hañ'é te ku segun mi shete aña, mi no ta sigur sigur. Esei ta, dus e persona ta keda wak leu so, despues di un ratu e ta bek. Anto al yega di sosode ku na skol hopi bia muchanan ta haña tipo di atakenan asina, anto nan ta wòrdu kualifiká, eh bo ta mala mucha, bo no a lèt òp. Pero ta un atake epiléptiko e persona haña. E no por yuda, e no por kontrol'é na momento ta algu ku ta sosodé. P'esei e informashon ta hopi importante, konsientisashon di nos hende ta hopi importante. Hopi, hopi importante. Aña aki nos ta spera ku nos por haña fondo i e konekshonnan adekuá pa asina nos por bai skolnan. Nos a kuminsá dos aña pasá pa wak si nos por hasi esei. Pasobra mi ta bisa hopi bia komo un maestro pará dilanti un klas bo ta face e alumnonan. I bo konosé nan tambe hopi bia, pasobra henter e skoliar bo ta mak nan mee. Bo ta ripará kosnan straño ku ta pasa. Por ehèmpel, un alumno ku haña un apsans, Hey, ki ta pasando? Anto e rei bo por yuda den esei, pasobra ta hopi importante pa detektá epilepsia trempan. Bo detekt'é trempan por behandel'é tambe trempan. Esei ta ta yuda e persona tambe ku ta den atake epiléptikonan, pasobra kada atake epiléptiko tin influensia riba e selebre. Si nos mester stòp di di e ta fásil no pa bo bisa pa bo stèmpel un mucha ke ta mala mucha, ke ta mala mucha. Tin hopi hopi tin tin diferente di e e tipo di i foral e tipo di ya e aandoening-nan malesanan na selebre. ADHD. ADHD, autismo. Ku ta fásil pa bo stèmpel e mucha ku e ta mala mucha, e mucha ta nan bia e mucha bon bo ta dòm, bo sa tipo di kosnan ku ta kosnan ku siendo ku bo por yuda. Korekto. Esei bo por hasi dor di konsientisá nos hendenan mas i mas riba tur e tipo di e tipo di fundashonnan, e tipo di informashon nos mester trese pa nos hendenan. Sí, e ta hopi importante, sigur. Awor Bruna, e aña aki kiko nos por ferwagt? Di ki nos por spera di e fundashon pa loke ta trata konsientisashon di nos hendenan? E kos aki mester yega. Pasobra nos a kuminsá e aña aki, nos a kuminsá hopi, hopi bon. Nos a tin nos promé charla en konekshon ku Aña Internashonal di Epilepsia ku tabata dies di febrüari. Nos a tin nos charla dje sinku di febrüari ku e tópiko e diferente atake epileptikonan. Pasobra mi ta keda stress ku e ta hopi hopi importante pa nos sa ku no ta e djimpi ku nos konosé so ta eksistí, ku tin mas. Anto den e sentido pa pa prevení, prevení, no pa prevení e e epilepsia kompleto sino pa prevení ku e ta sigui kana den e persona su bida sin wòrdu tratá manera mester ta. Sigur. Anto nos a kuminsá e ora e dia diesinku ku e promé charla, nos a tin e di dos dia bintinuebe, e plan ta, pero mi tin ku bisa nos no tin fondo, sufisiente fondo, dus kalke hende ku ta weta bo programa mi sa ku tin e posibilidat por laga nos wak nos Sigur, nos ta buta e kontakto. E informashonnan kesenan. E plan ta pa bini e aña aki tambe ku un charla ku ta masha importante tambe, hende muhé i epilepsia, pasobra nos hende muhé nos ta wòrdu konfrontá ku hormonanan, embaraso. Na e lezing di di djasamra ku a pasa ta tin un señora a bisa su yu ora ku e ta haña su regla e ta haña e atake epiléptiko masha pisá. Dus nos hende muhé ku nos hormona, ku embaraso, ku tur eseinan tin hopi pregunta, tin hopi nesesidat pa sa kosnan. Anto esei ta un di nos charlanan ku nos ta bai bin kuné. Nos ke bai hasi un kaminata tambe selebrando e dies aña di Stichting Epilepsie Kòrsou. Nos ke kuminsá ku nos kafé epilepsia. Kaminda hendenan ku epilepsia òf ku ke sa mas di epilepsia òf ku ta wòrdu konfrontá di un òf otro manera ku ne bini huntu. Pasobra hopi bia bo ta sinti bo bo so den un situashon asina. Ta un situashon fásil. Bo ta sinti bo bo so. Anto ora ku bo tin manera un kafé asina ku e personanan bin huntu bo ta interkambiá ku otro. Bo no ta sinti bo so, bo ta haña tips, an ami hasi asina, ami a pensa esaki, mi tambe ta pasa den esaki. Dus e ta yuda, bo ta yuda otronan tambe di por biba ku e karga ku esaki. Korekto, korekto. Bo Bruna, por ultimo, kiko ta e kontaktonan unda nos por un hende ku ke hasi donashon? Mi sa ku tin hopi hende ku ta wak e programa aki gustosamente lo ke koperá ku e fundashon, pasobra ta ta algu hopi importante, ta un konsientisashon di un di epilepsia ta hopi importante pa bo sa di dje i kon pa bo kon pa bo yuda un hende ora e ta banda di bo ke algu asina. I tambe si bo mira si bo tin un hende serka di bo kon pa bo gui'é p'e haña e yudansa. Unda ta unda ta e kua ta e kontakto? Bon e kontakto ta mi, mi number di telefòn ta 5154751. E nos tin un Facebook tambe, Stichting Epilepsie Kòrsou bo ta haña el'e. Tambe nos tin un website tambe Stichting Epilepsie Kòrsou kaminda nos tin diferente informashon tokante epilepsia, nos vishon, nos mishon komo stichting, kosnan ku nos ke logra. Dus e bankrekening mi no ta kòrda fen mi kabes. Ta nada, pero mi ke mensina tuma kontakto ku Bruna, esei lo bin di mes. I tambe riba nos website esei tambe ta pará. Dus tur hende ku koperá ta pa un bon kousa, pa trese konsientisashon, eduká tokante epilepsia. E ta e ta aliviá e e e tabú ku tin aki, anto tambe e ta yuda e personanan ku ta wòrdu konfrontá kuné tin un mihó kualidat di bida. Sigur. No, mi ta kere nos mester kibra ke ta wendo masha importante pa mi bisa ke no ta un bèrgwensa. Diferente bia mi ta tin programanan entre otro riba autismo. So autismo ta hopi pega na mi kurason, so mi yòmber tambe ta autista. Anto nos mester, nos no mester tin bèrgwensa pasobra ora bo tin bèrgwensa bo no ta yega niun kaminda, al kontrario bo ta keda atras, bo ta keda atras. I no ta un bèrgwensa pa bo tin un tipo di malesa, no ta un bèrgwensa pa bo papia, pasobra segun mi ami a siña den bida ku ora bo papia ku un hende, tin bia e hende tambe a pasa den kos ku bo bisa bo, ey bo sa no, pero bo tin ku chèk tal i tal kos. Ke un por yuda otro i nos no mester tene bèrgwensa, nada nada, bo no a mata, bo no a kometé nun krimen, ke men di e tipo di kosnan aki no por ta un bèrgwensa, no por ta un tabú, ke laga nos ban sostené e Stichting di Epilepsia Kòrsou na Iria Winklaar, laga nos ban sostené pa bosan por sigui ku bosan programa di e aña aki. Sigur, sigur. Danki Valeska. Bruna, danki na bo pa kompartí ku nos hendenan i danki na nos hendenan ku a sigui otro programa di Djasabra. Te otro siman.